Bapa, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, selamat pagi. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Baiklah, pagi ini akan kami sampaikan berita jemaat ibadah Minggu tanggal 26 Juli tahun 2020. Jemaat yang dikasihi Tuhan, di mana pun saudara-saudari berada, tetap teguh dan tegar di dalam pengharapan. Saat ini gereja GKI Yerusalem dan bersama bangsa Indonesia dan seluruh dunia turut merasakan keprihatinan yang mendalam oleh karena pandemik COVID-19, maka GKI Yerusalem mengubah ibadah tatap muka dengan layanan daring live streaming melalui YouTube GKI Yerusalem Official dan Facebook GKI Yerusalem Official. Tanpa mengurangi makna ibadah tatap muka kita di gereja, untuk beberapa waktu ke depan kita akan beribadah dari rumah atau dari tempat kita masing-masing. Mohon perhatian Bapak, Ibu, Saudara-saudari. Saat ini akan kami sampaikan hal sebagai berikut. Yang pertama, pendeta yang akan melayani pada ibadah Minggu tanggal 26 Juli tahun 2020 pukul 09.00 WIB, yaitu Ibu Pendeta Santi Miawati, M.Th., melalui streaming YouTube GKE Yerusalem Office dan didampingi penatua dan diakon GKE Yerusalem. Liturgi ibadah saat ini memakai bahasa Dayak Ngaju. Selanjutnya, pendeta yang akan melayani pada ibadah Minggu tanggal 2 Agustus tahun 2020 pukul 09.00 WIB, yaitu Bapak Pendeta Mulyadi, S.Th., juga melalui streaming YouTube GKE Yerusalem dan Facebook GKE Yerusalem Official. Dan didampingi oleh penatua dan diakon GKE Yerusalem diperingati Hari Pemuda GKE. Selanjutnya, Majelis Jemaat GKE Yerusalem menghimbau agar seluruh jemaat berdoa bersama untuk pemulihan dunia agar terbebas dari pandemik virus corona dan berdoa bagi pemulihan kesehatan semua orang yang sedang menderita sakit. Berikutnya, Panitia Pembangunan Gereja GKE Yerusalem menyampaikan ucapan terima kasih kepada jemaat yang telah menyampaikan iuran pembangunan dan bantuan dana lainnya kepada Panitia Pembangunan Gereja GKE Yerusalem. Kiranya Tuhan memberkati karya dan layanan kita bersama. Saat ini kami ajak jemaat bersama-sama dengan keluarga, kita siapkan Alkitab dan diri kita untuk bersama-sama memuji dan mendengarkan firman Tuhan. Demikian berita jemaat. Sekian dan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Pahari ungkup samandiai, selamat hasondau tuntang malalus pumpong sambayang hong hanjewu toh. Sambayang itah katika toh mahapan atoran sambayang andau Minggu huang basa Dayak Ngaju. Buah itah manatap arep itah, ungkup irawei mendeng sambil manyanyi manara aran Hatalla mahapan nyanyin ungkup nomor 2, bait je pertama tuntang je kadue. Intu taharep aim Tuhan. Ungkup ije kasintan Tuhan itah Yesus Kristus, toh itah tame akan auh rawei sombayang ije inyewut itah hatatumbah. Tara Tuhan karena kahain aran Aie, sembah Tuhan huang karasih, hanja-hanjak keton tuntang basasorak. Ngagalan ikei hapan kuasa Aim. Terima kasih akan Tuhan karena Ie bahalap, asie melai katatahie. Pandohop itah huang aran Tuhan ije jari manjapa langit tuntang petak. Amen. Keleh asi akan keton tuntang kasanang bara Hatalla Bapa itah, tuntang bara Tuhan Yesus Kristus. Amen. Ungkup tau mondok haluli. Keleh itah mamparandah arep itah intu taharep Hatalla Pangkahai Tuhan, tuntang haya-hayak mangaku kare dosan itah hapan atei tuntang nyame kalotoh ije ngutak itah haya-hayak. Ikei mangaku intu taharep Aim ije barasih, o Hatalla ije jaton tikas kuasam. Ikei toh jari badosa dengan Tuhan awi tirok, atei, kotak tuntang gawin ikei. Dosan ikei te nangkalau kahai. Pasi ikei, o Hatalla. Ampunah ikei je badosa toh, tuntang gagalan ikei akan pambelom ije katatahi. Amen. Ungkup ije kasintan Tuhan itah Yesus Kristus, yo keleh toh mahining barita asi sintan Hatalla, kilau rewar Yesus Kristus, ikei mambarita ampun dosa akan gagenep oloh ije mangaku dosa intu taharep Hatalla dengan kabujur ateie. Karena kalote kapaham Hatalla jari sinta kalunen, sampai Ie jari manenga Anake ije tunggal, mangat gagenep oloh ije percaya huang Ie dia binasa, tapi mandino pambelom ije katatahi. Inyurat huang Evangelion Yohanes bagi 3 baris 16. Mambasa parentah Hatalla. Hining auh parentah Hatalla, koan Yesus dengae, "Ikau akan indu sinta pangkahai Tuhan Hatalla hapan salepah atei, hapan salepah hambaruam, hapan salepah kaharatim." Jete parentah ije mambatang tuntang hai. Maka parentah ije due toh sama kilau jete kea. Ikau akan indu sinta olon kilau arep kabuat. Huang due parentah te aton imbulat salepah Taurat tuntang kare surat nabi. Ungkup manyanyi. Keleh itah haya-hayak manara aran Hatalla hapan Nyanyian Ungkup nomor 190A, bait je pertama tuntang je kadue. Auh Hatalla je imbasa akan itah andau toh, induan bara surat Genesis bagi 29, ayat 15 sampai 28, dengan perikop Yakob omba Laban. Je imbasa kalotoh auhe. Limbah te koan Laban dengan Yakob, "Basa ikau puna kolangku, kilen patut ikau omba aku kalote bewei? Tukas akangku narai ilakum indu upaham." Maka Laban aton bara anak bawie due biti, ije bakas, Lea arae, tinai ije busu, Rahel. Maka Lea hakaur matae, tapi Rahel balangkis tuntang bahalap ampin baue. Maka Yakob sinta Rahel te, ie hamauh, "Aku handak buruh intu ikau uju nyelo katahie tagal Rahel anakmu ije busu te." Te koan Laban, "Bahalap aku manenga ie akam bara akan oloh, melai bewei dengangku." Tumon te Yakob buruh tagal Rahel uju nyelo katahie. Maka kare nyelo te kameae kilau isut andau bewei, basa ie sinta Rahel. Perikop je kadue, Yakob kawin. Limbah te koan Yakob dengan Laban, "Tenga sawangku, karana janji hapus, mangat toh aku impahinje dengae." Maka Laban marawei kare oloh huang ekae te tuntang mawi panginan. Jadi hamalem Laban manduan anak Lea, magah ie akan Yakob, palus ie hinje dengae. Tinai Laban manenga Silpa rewar ije bawi akan anak Lea indu rawer. Maka hanjewu Lea bewei ije hinje dengae. Te koan Yakob mawi Laban, "Mbuhen gawim kalotoh dengangku? Dia aku jari buruh intu ikau tagal Rahel? Mbuhen ikau jari manipu aku?" Maka koan Laban, "Jaton hadat tanah ikei mampabane ije tabela nangkalau ije bakas. Awi mahapus ije minggu hinje jite te ikei handak manenga akam andi kea, jaka ikau handak buruh tinai intu aku uju nyelo hindai." Maka Yakob manumon auhe, ie mahapus minggu te hinje Lea te. Laban manenga akae anake Rahel kea indu sawae. Sampai hete auh Hatalla ije imbasa akan itah katika toh. Salamat oloh te je mahining auh Hatalla tuntang mahagae. Amen. Ungkup samandiai, buah huang kahinjen kapercayaan dengan oloh Kristen huang kare katika tuntang kare eka. Itah dia hayak mangaku kapercayaan itah oloh Kristen hapan atei tuntang nyame kalotoh. Ungkup irawei mendeng dan kakun kapercayaan je imbasa itah bara Kakun Kapercayaan Nisea Konstantinopel. Buah itah haya-hayak mangakun kapercayaan itah. Aku percaya huang hinje Hatalla, Bapa ije jaton tikas kuasa, tempon langit tuntang petak, kare ije gitan tuntang ije jaton gitan, tuntang huang ije Tuhan Yesus Kristus, Anak Hatalla ije tunggal, ije inakan bara Bapa helo bara kare wayah. Hatalla bara Hatalla, kalawa bara kalawa. Hatalla ije toto bara Hatalla ije toto. Inakan, dia inampa, sama asale dengan Bapa. Ije awi kare taloh handiai jari inampa. Ije jari mohon bara sorga akan itah oloh tuntang akan keselamatan itah, tuntang manjadi isi awi Roh Barasih bara Maria bujang salia, tuntang manjadi olon. Ije inyampalaki akan itah hong penda pamarentahan Pontius Pilatus, manyarenan kapehe, ingubur, ije misik hong andau telo, tumon auh Taurat tuntang surat kare nabi, tuntang akan dumah haluli dengan kahaie, uka mariksa tuntang mamaleh oloh belom oloh matei, ije karajae jaton bara kahapus. Aku percaya huang Roh Barasih, ije manjadi Tuhan tuntang ije mambelom, ije balua bara Bapa tuntang Anak, ije haya-hayak dengan Bapa tuntang Anak, inyembah tuntang impahai, ije jari hakotak hajamban kare nabi. Aku percaya ije gareja ije barasih tuntang am tuntang rasuli. Aku mangaku ije pampandoi akan ampun dosa. Aku mentai kamisik oloh matei tuntang pambelom hong katika ije akan dumah. Amin. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Ungkup mondok hindai. Ungkup samandiai je kasintan Tuhan itah Yesus Kristus, toh itah sampai huang katika itah akan mahining tuntang manguang auh Hatalla, ije manumon Almanak Nas GKE, indasar bara Evangelion Mateus, bagi 13, baris 31 sampai 33, tinai inyambung dengan baris 44 sampai baris ije ka-52, tahiu papire paribasa. Yuh, sahelo bara itah mambasa tuntang mangumang auh Hatalla, itah haya-hayak balakudoa. Hatalla Pangkahai Tuhan ije paham kare asi tuntang sinta, jari mampahayak pambelom ikei olon kalunen, yuh manenga kakilak akan ikei, mangat ikei tau malalus pambelom ikei dengan bujur buah, dan ikei mandino berkat bara Hatalla Pangkahai Tuhan. Haluli tinai huang andau toh, o Apang, ikei handak mambasa, marima tuntang mangumang auh Ayum, ije taraduan bara Evangelion Mateus bagi 13. Yuh tenga tuntang suang ikei hapan kuasan Roh Ayum ije barasih, uka auh Ayum dia mahalau kakai bewei, tapi leket huang matan atei ikei manjadi bagin bara isi dahan ikei, Yuh ilalus ikei dengan bujur buah, dengan kahian tuntang kahancak atei, mahalau kotak pander, tirok itong tuntang kare taloh gawin ikei. Berkat tuntang hapan rewar Ayum toh, yuh berkat kea sapus baris ungkup Ayum ije mahining tuntang marima oah Ayum. Terima kasih o Apang, huang aran Anakmu Yesus Kristus ikei balakudoa. Amen. Ungkup ije ikasintan Tuhan itah Yesus Kristus, auh ije tarasurat huang Matius bagi 13 baris 31 sampai 33, tinai inyambung dengan baris 44 sampai baris ije ka-52, manahiu papire paribasa je akan imbasa kilau toh, paribasa bawak sawi tuntang ragi. Paribasa beken tinai inutur akan oloh te koae, "Karajaan sorga kilau bawak sawi ije induan oloh tuntang inawor huang tanae. Jete pangurik bara kare ampin bawak. Tapi amon jari belom, jete manjadi hai bara kare ampin sayur tuntang habatang kilau kayu, sampai burung penda langit dumah manyarangan intu edae." Paribasa beken tinai inutur akan oloh te, "Karajaan sorga kilau ije kabawak ragi ije induan oloh bawi, iewue dengan telo gantang tunek tepong, sampai jete lepah buah iragi." Baris 44 sampai baris 52. "Tinai karajaan sorga kilau ramu barega, ije bakalian huang tana, maka jete sondau oloh balalu inyahokae, palus awi kahancak ateie ie haguet manjual kare ramu tuntang mamili tana te. Tinai karajaan sorga kilau oloh badagang, ije manggau mutiara bahalap, ie te sondau mutiara ije, ije paham barega. Te ie balalu haguet manjual kakare ramu tuntang mamili mutiara jete. Tinai karajaan sorga kilau pukat, ije ilabuh oloh huang tasik, ije ihapan manampunan kare ampin lauk. Amon jete kontep, maka oloh manunda te akan sare balalu mondok, mintih lauk awang bahalap akan tambuan ayue, tapi awang papa inganae. Tumon te kareh manjadi intu kalepah kalunen. Malekat kareh haguet, palus mambaris oloh papa bara marak oloh tetek. Balalu manganan oloh papa te akan apui, hete kareh aton tangis tuntang kakeret kasinge." Koan Yesus dengan ewen, "Jari haratin keton auh toh?" Koan ewen, "Iyoh, Tuan." Koae dengan ewen, "Tagal te, genep oloh tamat surat, ije jari bajar perkaran karajaan sorga, sama kilau oloh bakas huma, ije mampalua bara eka panatawae taloh taheta tuntang taloh usang." Kalote auh Hatalla je imbasa akan itah tinai huang hanjewu toh. Shalom. Ungkup tuntang pahari samandiai je ikasintan Tuhan, itah impataharep tinai dengan papire paribasa. Amon itah mise, aton lime paribasa je impataharep akan itah huang andau hanjewu toh tahiu hal karajaan sorga. Tapi uka itah tau lebih barendeng marima auh paribasa toh, manumon narai je inyurat huang Evangelion Matius, maka sabujur aton uju paribasa je impataharep akan itah, tagal kauju paribasa te saling melengkapi. Jaton ati ije je tau imaham kabuat-kabuat. Nah, aku mampingat mamparendeng itah salabih helo tahiu uju paribasa te, amon itah mambasa huang ayat-ayat ije solake, itah supa dengan paribasa tahiu oloh ije manawur. Paribasa tahiu oloh ije manawur, iete paribasa je manahiu kilen ampie itah manyadia arep itah, manyadia atei itah, manyadia pambelom itah, uka manjadi kilau petak ije subur, je ketika inawur bawak parei, maka petak te akan manjadi petak ije bahalap, dan bibit ije inawur te akan manjadi bibit ije belom tuntang bahalap. Nah, kemudian paribasa ije kadue adalah paribasa ije tahiu Bawak garigit marak parei. Auh paribasa toh handak mimbit itah huang pemahaman, aloh itah manyadia atei itah, aloh itah manyadia arep itah, pambelom itah, uka manjadi petak ije subur, amon itah dia barendeng, amon itah dia berjaga-jaga, amon itah dia waspada, maka narai je inawur te kea dia akan manjadi tumbuhan atau tanaman atau parei ije belom bahalap. Awi itah dia mahagae, awi itah dia mawate, awi itah dia manampayah kilen ampie cara itah mahaga bawak pare te uka tau belom buah tuntang bahalap. Nah, narai je imbasa akan itah huang andau toh, tahiu paribasa bawak sawi tuntang ragi, jete due paribasa ije solake, awi tagal kareh tege telo paribasa berikutnya. Maka paribasa tahiu bawak sawi toh, jete manahiu ampin kekuatan firman Tuhan, keefektifan firman Tuhan tahiu kerajaan sorga, ije bara hal je paling korik, awi kilau koan nas je imbasa itah huang andau toh, bawak sawi te adalah ije bawak je paling korik haliai bara kakare bawak sayur ije beken. Tetapi bara bawak sayur je paling korik toh, ie akan tumbuh menjadi batang ije hai, bahkan amon imbasa huang latar belakang penulisan inyondau bahwa tumbuhan sawi toh ketika ie menjadi hai, maka ie kaga olih tumbuh gantung sampai 4 meter. Dan batange te olih kilau batang kayu. Jadi ketika ie menjadi hai, maka ie akan lebih hai. Makanya nahiu huang nas itah, ketika ie tumbuh hai, maka ie akan lebih hai bara kakare batang sayur ije beken. Nah, itu mamparahan kekuatan firman Tuhan ketika ie jadi tumbuh melai petak ije bahalap, ketika ie haga, ketika ie menjadi bagian bara pambelom itah dan kemudian ie ilalus dengan bujur buah, maka ie akan bertumbuh menjadi tumbuhan ije kuat, ije dehen, ije segah. Aloh solake bara sesuatu ije korik. Dan jete manahiu ampin kekuatan firman Tuhan, kekuatan auh Hatalla, bara hal je paling korik, maka ie akan menjadi sesuatu ije hai. Sama hal tahiu ketika ragi iewui melai tunek tepung. Jadi aloh ragi te ampie isut bewei, tapi ketika inawur, iewui huang tunek tepung, maka ie manampa tepung te kemudian kamir dan menjadi hai sehingga olih menjadi rute je ingkinan kakare oloh ije atun huang hete. Nah, jadi due hal toh jadi mamparahan akan itah kanampi ampin perkembangan kerajaan sorga huang pambelom itah olon kalunen, dan jete menjadi bagian je harus ihaga itah bujur buah, awi amon itah jadi mamatut arep itah menjadi oloh atau bagian bara ungkup Hatalla, maka itah dia sukup akan itah baya itah manyadia arep itah bewei menjadi petak ije bahalap. Mangat auh Hatalla te je inawur huang pambelom itah tau tumbuh. Amon itah dia mahaga, harus itah berjaga-jaga, harus itah waspada, harus itah manampayah mangat kilau koan nas ije solake, mangat kare bawak garigit te dia mampaleteng pertumbuhan bawak parei je inawur te. Jadi, ampin kare sep simpan keadaan pambelom itah toh dia sampai mahenyek itah sehingga auh Hatalla te tangkelem huang kare kapehen atei, huang kare kasusah kapehe kajake, je dia olih itah mampahingkat arep itah, dia olih itah mambuka arep itah, tagal huang pangatahuan bahwa Hatalla atun huang itah adalah Hatalla je harajur mahaga pambelom itah sining andau. Awi kajariae, amon itah dia berjaga-jaga, amon itah dia waspada, amon itah dia mahaga auh Hatalla te, dan amon itah dia malalus huang pambelom itah, maka kahenyek bara kare sep simpan pambelom itahlah je kemudian menguasai pambelom itah. Nah, ungkup tuntang pahari samandiai je ikasintan Tuhan Yesus Kristus. Tinai, itah impataharep huang baris ije ka-44 atau ayat 44 sampai ayat ije ka-52. Paribasa ramu ije bakalian tuntang mutiara ije bahalap. Sama hal dengan narai paribasa jadi inyampai huang auh Hatalla huang katika toh, maka kerajaan Hatalla jete manahiu karajaan Hatalla, mimbit itah manahiu sesuatu je memang harajur mimbit ketertarikan itah, awi manahiu karajaan Hatalla adalah tahiu je dia puji hapus. Manahiu sesuatu je pasti akan mimbit itah misek dan misek tinai. Kilen ampie itah olih menjadi bagian bara karajaan Hatalla? Kilen ampie itah olih menjadi bagian bara kahanjak huang kahinje kapakat oloh ain Hatalla ije tinduh tuntang barasih? Nah, huang paribasa huang baris ije ka-44 tuntang baris ije ka-4 sampai ije baris ka-49, jete manahiu ampin pilihan pambelom itah. Manyupa kahalap kabuah kapatut bara auh Hatalla, tau inyupa itah dia dengan sengaja. Tau inyupa itah mungkin menurut pemikiran itah secara olon kalunen, inyupa itah secara kebetulan, atau tege hal-hal je tiba-tiba terjadi huang pambelom itah, mimbit itah kemudian berubah 180 derajat, bara je solake dia lalau percaya dengan auh Hatalla pangkahai Tuhan, kemudian kajariae itah menjadi tetek, eter, dehen manempo Tuhan, itah percaya dengan Hatalla pangkahai Tuhan. Jete pilihan pertama. Tege kemudian pilihan kadue, amon itah memang menyadari bahwa pambelom itah je huang kalunen minjam toh adalah pambelom ije sementara, dan itah katawan bahwa kajariae bara pambelom itah te haluli akan kahandak Hatalla pangkahai Tuhan, maka iman, kaharap tuntang kapercayaan itah akan manantiring atei, pikir, akal itah toh manggau. Jadi itah sengaja manggau narai katetek, kabujur, kabuah auh Hatalla je tau induan itah, je tau menjadi galang pambelom itah. Jadi sama huang dengan paribasa je inyurat. Ie tahiu ije biti oloh ije bakalian huang tana, maka jete sondau oloh, balalu inyahokae, palus awi kahanjak ateie ie haguet panjual kakare ramoe tuntang mamili tana te. Kemudian ije kadue, ije sengaja manggau adalah ie memang kilau oloh ije badagang, ije manggau mutiara bahalap. Te ketika ie sondau mutiara je paham barega te, ie balalu haguet manjual kare ramoe tuntang mamili mutiara jete. Jadi jetoh pilihan pambelom itah. Dan jetoh situasi keadaan je mungkin terjadi huang pambelom itah. Dan jetoh mimbit itah huang pemahaman dan tuntang pemikiran, dia salah itah bagawi, dia salah itah bekerja keras, dia salah itah berusaha mangat pambelom itah sukup, mangat pambelom itah inyukup, dan mangat itah tau belom bahurui, mangat itah belom huang kasukup, huang kahanjak kasanang, huang sep simpan keadaan dengan kakare kebutuhan pambelom itah. Tapi ela sampai haliai kasukup pambelom huang kalunen toh, jete je kemudian manyangkuwung itah dan mimbit itah dia olih menyeimbangkan dengan narai je menjadi kahandak Hatalla. Awi amon kilau te paribasa toh dia akan baguna akan itah. Nah, tapi bara paribasa toh itah belajar bahwa harus tege keseimbangan huang pambelom itah. Amon itah huang pambelom kalunen toh mangatawan bahwa memang itah inenga hikmat awi Hatalla, mangat itah tau bagawi, mangat itah tau satiar, mangat itah tau manggau kare uang duit, mangat itah tau manyungkup dengan kare tuah rajaki huang pambelom itah. Tapi itah harus mangatawan bahwa huang kajariae kareh, narai je nampunan itah huang kalunen minjam toh, dia akan itah mimbit matei. Narai je inampunan itah huang kalunen minjam toh, dia akan mimbit itah dino bagin bara Hatalla pangkahai Tuhan, amon itah dia menyeimbangkan dengan panatau ije katatahi te, dengan panatau ije inyupa itah huang kabuah kapatut kabujur pambelom ije inggalang hapan auh Hatalla. Awi ketika itah malihi kalunen minjam toh, maka narai bewei je inampunan itah, narai bewei je indino itah bara kare satiar usaha tuntang pangulih itah huang pambelom te, jete impelai itah, jete ilihi itah, dia akan menjadi bagian bara pambelom itah kemudian. Awi bagian pambelom itah kemudian adalah bagian je inyadia awi Hatalla pangkahai Tuhan akan itah dan menjadi bagian bara kaeter kadehen itah manempo Hatalla pangkahai Tuhan. Dan jetoh tame huang paribasa ije terakhir atau paribasa ije kauju, iete paribasa tahiu pukat. Awi kilau koan nas itah dengan jelas jadi mamparahan. Tinai karajaan sorga kilau pukat, ije ilabuh oloh huang tasik, ije ihapan manampunan kare ampin lauk. Amon jete kontep, maka oloh manunda te akan sare balalu mondok mintih lauk awang bahalap akan tambuan ayue, tapi awang papa inganae. Nah, jadi akhire ungkup tuntang pahari samandiai je ikasintan Tuhan itah Yesus Kristus. Paribasa tahiu pukat mangesah ampin keadaan akhir zaman, mangesah ampin pambelom katatesa je akan manjadi bagin pambelom itah kajariae kareh. Hong hete imparahan aton pamisahan bara je papa dengan ije tetek. Akan ije papa, maka akan tege bagi penghukuman akan oloh ije papa. Tapi akan oloh ije tetek, maka akan inenga anugerah keselamatan, iete akan oloh ije setia dengan Hatalla pangkahai Tuhan sampai katatesa. Sehingga huang pengadilan Hatalla itah olih mempertanggungjawabkan narai jadi ilalus itah, narai menjadi bagian pambelom itah, narai je menjadi bagian bara tanggung jawab itah. Jete ungkup ije kasintan Tuhan Yesus Kristus, auh Hatalla je inyampai akan itah huang katika toh. Auh Hatalla menjadi bagian kahanjak pambelom itah, dan huang minggu toh itah tame huang Minggu Trinitas ije kauju. Minggu maleh itah jadi malalus kahanjak tagal itah olih mampingat perayaan andau akan anak-anak itah, dan kemudian minggu je sebelum kea itah jadi meraya kahanjak akan pambelom kare baris bawi, dan eweh bewei itah, huang pambelom itah sining andau, huang pambelom kapakat kahinje itah, entah itah kabuat, entah itah melai huang keluarga, entah itah menjadi oloh bakas, entah itah menjadi anak, dan entah itah menjadi bagian bara pumpung kahanjak oloh ain Tuhan. Maka huang andau toh itah impingat tinai tahiu hal kerajaan sorga, bahwa narai bewei je terjadi huang pambelom itah, maka jete aton kajariae. Bahwa narai bewei je ilalus huang pambelom itah, jete aton kajariae. Aton kalepah. Dan amon itah percaya dengan Hatalla pangkahai Tuhan, maka itah katawan bahwa pambelom itah dia akan pambelom je sepenuhnya ilalus mahapan kanuang atau kahandak itah kabuat. Tapi sebagai ije biti oloh ain Hatalla itah katawan bahwa pambelom itah inggalang huang pondasi ije dehen ije segah, iete huang aran Hatalla pangkahai Tuhan, huang aran Anake Yesus Kristus tuntang huang Roh ije barasih. Awi te ungkup tuntang pahari samandiai je kasintan Tuhan itah Yesus Kristus, huang lawin auh je menjadi bagian kahanjak katika itah olih mangumang auh Hatalla huang katika toh, aku mimbit itah dia sala itah manampayah tinai, mambasa tinai baris ije nyurat huang Mateus bagi 6 baris 33, ije kilau toh auhe, "Maka awi keton helo manggau karajaan Hatalla tuntang katetek te, taloh handiai te kareh indahang akan keton." Sinde tinai aku mambasa Mateus bagi 6 baris 33, "Maka awi keton helo manggau karajaan Hatalla tuntang katetek te, taloh handiai te kareh indahang akan keton." Jadi amon aton keseimbangan huang pambelom itah, maka ketika itah satiar usaha manggau kakare pangulih itah, maka itah harajur indehen huang kahanjak, kasanang, rasa syukur, itah dia manara arep itah kabuat, tapi tara hormat te iambu baya akan Hatalla pangkahai Tuhan bewei. Pun ketika are pangulih je tau ingumpul inampunan itah huang pambelom itah, jete dia baya manjadi bagin je manjadi kasombong dan tuntang kajoha itah ije biti olon kalunen toh, tapi jete manjadi bagin kahanjak kasanang itah, awi itah jadi imberkat awi Hatalla pangkahai Tuhan, dengan kalote itah tau belom huang kapakat kahinje dengan oloh beken je aton huang sekitar itah, je aton huang sekeliling itah. Dan itah harajur manara aran Hatalla pangkahai Tuhan, malau kotak pander, tirok itong tuntang kare taloh gawin itah. Dengan kalote pambelom itah harajur ingilak awi Hatalla pangkahai Tuhan, dengan kalote pambelom itah harajur impahayak tuntang imberkat awi Hatalla pangkahai Tuhan, dan itah olih marega narai bewei je inenga awi Hatalla pangkahai Tuhan, jaton ati berkat ije korik bewei, atau jaton ati berkat ije hai bewei, tetapi kare berkat adalah berkat ije toto barega haliai huang pambelom itah. Terima kasih akan Tuhan, je harajur mampingat mamparendeng itah, mangat itah harajur belom bahoroi, saroroi dengan kahandak Hatalla pangkahai Tuhan, dan ketika itah manyarah biti bereng hamburan itah akan Hatalla pangkahai Tuhan, itah katawan Hatalla dia puji mangalapean itah, Hatalla dia puji manalua itah. Kilau kea huang saat-saat semacam toh, Huang masa-masa pandemi semacam toh, itah katawan Hatalla harajur mangalindong mahaga pambelom itah sining andau, sining ketika. Terima kasih akan Tuhan dan imberkat ungkup samandiai. Amen. Itah haya-hayak balakudoa. Tarasyukur, hormat tuntang terima kasih baya akam bewei, o Hatalla pangkai Tuhan. Kalote Hatalla tahasak kare asi. Jadi manyarungan ikei hapan auh Ayum. Mimbit ikei bajar bara auh Ayum uka ikei harajur belom eter dehen manempo Tuhan bewei. Dia mangalapean kakare auh ajar Ayum de ikei harajur tetek huang Tuhan. Sehingga ikei mangatawan bahwa narai bewei je aton huang sep simpan pambelom ikei akan manjadi bagin bara tanggung jawab ikei je akan imparahan ikei intu taharep Aim ije tinduh tuntang barasih huang pambelom katatesa kareh. Terima kasih, o Apang, terima kasih, o Yesus Kristus. Toh ikei manyarah sahapus baris ungkup Tuhan huang kanikate. Baris ungkup Tuhan huang lingkungan kapakat kahinje ungkup Yerusalem huang katika toh. Dan sampai huang katika toh, o Apang Hatalla pangkai Tuhan katawan toto bahwa masih huang masa-masa pandemi manaharep wayah COVID-19 toh. Masih are hal je manjadi bagian bara kagugup kakenang atei ikei. Are hal je harus manjadi bagian bara kewaspadaan pambelom ikei. Awi te ikei manyarah pambelom ikei huang asim tuntang sintam. Ela manalua ikei, o Apang, ela mangalapean ikei, o Hatalla pangkai Tuhan. Tapi keleh Tuhan bewei mampahayak pambelom ikei sining andau, sining ketika. Mangat ikei harajur melai huang karigas kaabas, masih olih malalus kare taloh gawin ikei satiar usaha tuntang taloh gawin ikei dengan bujur buah manumon kakilakmu. Dan kalote kea dengan kakare berkat Tuhan je jadi inampuhak pambelom ikei. Ikei olih tetap manjadi pribadi je peduli dengan oloh je aton huang sakeliling ikei, dengan narai bewei ampin keadaan pambelom ikei. Makin andau, makin kahetoh ikei mahining, are oloh ije kemudian harus manampara tinai pambelome, awi kare satiar usaha taloh gawie dia berjalan sasuai kaharap ayue. Are bewei aton baris ungkup Tuhan kea je mangkeme kasusah kapehe kajake huang wayah je kilau toh. Iuh dohop ikei mangat ikei tau belom hakadohop sama arep ikei. Mangat ikei tau berbagi dengan kakare pangulih je aton ije inenga Tuhan, je ingilak Tuhan aton huang pambelom ikei, mangat ikei dia belom akan arep ikei kabuat, tapi ikei belom pambelom ikei tau manjadi tara hormat akan aran Hatalla pangkai Tuhan. Kalote kea ikei balakudoa akan pamarentah bangsa ikei dengan kakare upaya pemulihan ekonomi bangsa. Dohop pamarentah ikei mangat tau malalus tugas tuntang tanggung jawab ewen dengan hikmat ije bara Tuhan. Dengan kakare tugas dan tanggung jawab dengan kakare kepala dinas, badan, lembaga, dan instansi terkait, dan ikei sebagai bangsa dan rakyat je belom mangkeme ampin keadaan je tau mimbit ikei huang kasusah kajake semacam toh, mangat ikei dia mangalapean narai je manjadi tugas tuntang tanggung jawab ikei. Iuh ikei tatap mandoakan ewen kea je aton huang garda terdepan, ewen kare tenaga kesehatan, dan dia isut bara ewen kea jadi gugur huang tugas, dan tentu jete manjadi kapehen atei akan kare keluarga ewen, tundah kola jalahan ewen. Ikei balakudoa akan ewen, o Apang, mangat ewen harajur indehen, impaabas, dan iampong awi Hatalla pangkai Tuhan. Kalote kea ikei manyarah kare sahapus baris ungkup Tuhan, je huang katika toh, je huang andau toh, manyarah sahapus pambelom ikei akan Tuhan. Narai bewei je aton huang pambelom ikei, sep simpan ampin keadaan pambelom, kahanjak, kasanang, kapakat, kahinje ikei, o Apang. Pasi ikei, o Hatalla, mangat ikei tatap tau eter dehen manempo Tuhan bewei. Amon aton bara bentok marak ikei, baris ungkup Ayum je aton huang kahaban kapehe, iuh Hatalla bewei mampaabas mampakeleh ewen, mamberkat kare tatamba panginan je inarima awi ewen. Iuh mamberkat kare lakudoa keluarga mangat harajur mandino kahanjak kadehen atei, iuh harajur tatap olih mangucap syukur, aloh aton kapehen atei, aloh aton kajake kasusah je ingkeme. Ikei balakudoa akan kare anak jarian ikei, je toh jadi tame tamparan wayah sakola. Ewen tentunya Malalus wayah sakola toh dengan keadaan ije berbeda. Tapi harajur Tuhan manenga kahancak kaabas akan ewen, yuh karigas akan ewen sehingga olih mengikuti wayah-wayah sakola toh. Aloh pun bara masing-masing huma ewen. Tapi ewen harajur olih mengikuti masa-masa pendidikan ewen dengan kabuah tuntang kapatut. Ikei balakudoa akan kakare panggawi ungkup Ayum, pandeta bakas ungkup, pengurus kategorial, panitia pembangunan huang lingkup Yerusalem dan yuh je aton huang kanih kate. Dan toh ikei manyarah akan Tuhan ampin kapakat kahinje ikei baris ungkup Ayum mangat ikei pun tau tatap berbagi dan tatap malalus program-program pelayanan aloh huang kare-kakare keadaan ije terbatas. Dan bahkan kakare baris ungkup Ayum inenga kahancak kasanang dan kea kekuatan maharep wayah-wayah ije terbatas toh dengan tetap memberikan dukungan akan pembangunan gereja Yerusalem je masih membutuhkan dana ije dia isut, tetapi membutuhkan dia baya sekadar dana tapi kea doa dan pemikiran-pemikiran dukungan je tau inenga awi kakare baris ungkup Ayum akan panitia pembangunan, yuh akan kakare panggawi je malalus pekerjaan pembangunan toh uka tau selesai manumon kahar tuntang kakilak. Termasuk ikei balakudoa akan kakare baris ungkup Ayum je manenga dukungan dengan dana pun kakare donatur je mahian atei berbagi dengan kakare pangulih je indino awi ewen. Ikei balakudoa akan baris bakas, ikei balakudoa akan buyu, balu, anak nule dan eweh bewei je aton huang katapas kakurang. Ikei balakudoa akan kakare anak tabelan ikei. Ikei balakudoa, yuh Hatalla pangkai Tuhan, akan keluarga-keluarga, akan kakare masyarakat Indonesia, dan akan eweh bewei je aton huang pikir akal ikei huang katika toh. Je ikei dia olih manyewut tuntang marinting jete mije-mije. Tapi ikei katawan Hatalla pangkai Tuhan akan manyukup pambelom ikei dengan kahalap tuntang kapatut. Terima kasih Bapa, hining kare auh lakudoan ikei toh, je inggalang ikei dengan auh lakudoa je jadi iajar Tuhan. Apang ikei je huang sorga, aram buah imparasih, keleh karajam dumah, kahandakmu manjadi huang sorga kakai kea hunjun petak. Tenga taloh kinan ikei ombet akan andau toh, tuntang ampun kare kasalan ikei, kilau ikei kea mampun oloh je basala dengan ikei. Ela manamian ikei huang tingkes, tapi liwus ikei bara ije papa. Karena Ayum aton karajaan tuntang kuasa tuntang kahai palus katatahie. Amen. Aton katika uka itah manyarah parapah akan Tuhan. Keleh itah mahining auh Masmur bagi 24 ayat je solake. Ije hamauh kalotoh. Tuhan tempon hapus tuntang kare taloh huang salepah kalunen tuntang ewen awang melai hete. Itah haya-hayak balakudoa. O Tuhan, Apang ikei je huang sorga, Ikau dia manahan Anakm kabuat, malainkan manyarah Ie tagal ikei handiai. Tarima parapah toh ije inyarah akan Tuhan, dohop uka ikei tau manyarah arep ikei akam, akan manyang tuntang dengan kahanjak huang Roh Barasih. Amen. Pandehan parapah manampunan ungkup nyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 200, bait je pertama, je solake sampai je kadue. Amon hunjun tasik aim pambelom. Ungkup samandiai je kasintan Tuhan itah Yesus Kristus, toh itah tame akan lawin pumpong sambayang itah. Ungkup irawei mendeng, itah mahining parentah mambarita euanggelian tuntang manarima berkat. Ungkup ije kasintan Tuhan Yesus Kristus, Hatalla je jari malalus janji akan itah huang panumah Kristus hong bentok itah. Wayah salamat jari dumah akan itah, itah manjadi kahinje oloh barasih huang Ie, dan Ie nahuang uka itah mambarita kabar kahanjak toh akan kare oloh hong kaliling itah. Yuh, keleh toh ungkup manarima berkat Tuhan. Hatalla tahasak kare asi, ije jari marawei itah huang Kristus akan kahain Aie ije palus katatahie te, akan manenga kasukup akan itah, mandehen mampaabas itah, Ie tempon kuasa palus katatahie.